Şu an dur, gerçekten dur. Bu an sadece sana ait. Hiçbir yere yetişmek zorunda değilsin. Hiçbirine cevap vermek zorunda değilsin. Sadece buradasın ve bu yeterli. Derin bir nefes al. Burnundan yavaşça al. Ağzından sakin bir şekilde ver. Acele etme. Zihnin ancak yavaşladığında seni duymaya başlar. Belki uzun zamandır güçlü görünüyorsun. Belki herkes seni ayakta sanıyor. Gülümsüyorsun, konuşuyorsun, devam ediyorsun. Ama kimse geceleri zihninden geçenleri bilmiyor. Kimse sustuğun cümleleri duymuyor. İnsan bazen en çok anlatamadıklarından yorulur. İçinde tuttuğun her duygu bedeninde bir yere yerleşir. Omuzlarında bir ağırlık, göğsünde bir sıkışma, boğazında düğümlenen kelimeler olarak. Şu an bedenini dinle. Sana bir şey anlatmaya çalışıyor, uzun zamandır görmezden geldiğin bir şey. Belki yoruldun ama bunu kendine bile itiraf etmedin. Çünkü yorulmak sana zayıflık gibi öğretildi. Oysa yorulmak insan olmaktır. Sürekli güçlü olmak zorunda değilsin. Hayat boyunca senden hep devam etmen istendi. Durman değil, hissetmen değil. Toparlanman istendi. Her şey geçiyormuş gibi davranman istendi. Ama bazı duygular geçmez. Bazı duygular sadece yaşanır ve yaşanmadığında daha ağır bir şekilde geri döner. Şu soruyu kendine sor. Cevap vermek zorunda değilsin. Sadece sorunun sende yankılanmasına izin ver. En son ne zaman gerçekten dinlendin? Dinlenmek uyumak değildir. Dinlenmek, kendinle kavga etmeyi bırakmaktır. Kendine kızmayı, kendini suçlamayı, her şeyi kontrol etmeye çalışmayı bırakmaktır. Daha farklı olmalıydım. Bunu çoktan aşmalıydım. Bu kadar etkilenmemeliydim. Bu cümleleri kendine kaç kere söyledin? Ama acının bir ölçüsü yok. Bir takvimi yok. Herkesin iyileşme süresi farklıdır ve sen geç kalmadın. Yaşadıkların seni zayıf yapmadı. Seni derinleştirdi. Her kırıldığın yerde hayata dair bir şey öğrendin. Her düştüğünde yeniden kalkmayı öğrendin. Şimdi gözlerini kapattığını hayal et. Kimsenin senden bir şey beklemediği bir an. Kimsenin seni yargılamadığı bir an. O an gerçek sensin. Geçmişte olanlar, sana söylenen sözler, yarım kalan hikayeler, bitmeyen sorular. Onlar sen değilsin. Onlar sadece sana olan şeylerdi. Sen hala buradasın. Nefes alıyorsun, dinliyorsun. Bu bile içinde hala yaşama isteği olduğunun kanıtı. Kendine şunu söyle. Sessizce de olsa söyle. Elimden geleni yaptım. Bazen yetmedi. Ama hala buradayım. Herkesin güçlü olduğu anlar vardır. Herkesin dağıldığı anlarda. Dağılmak bitmek değildir. Bazen yeniden şekillenmektir. Hayat senden kusursuz olmanı istemedi. Hiç hata yapmamanı istemedi. Sadece devam etmeni istedi. Ve sen ediyorsun. Şu an hissettiğim bu ağırlık sonsuza kadar sürmeyecek. Bu karanlık hep burada kalmayacak. Her şey değişir, bu da değişecek. İyileşmek bir anda olmaz. Bir gecede olmaz. Ama olur. Yavaş yavaş olur, fark etmeden olur. Ve bir gün bu günleri hatırladığında kendinle gurur duyacaksın. Çünkü vazgeçmedin. Çünkü hala buradasın. Şimdi bir nefes daha al. Yavaşça ver. Bu anı kendin için sakla. Ve şunu unutma. Sandığından çok daha güçlüsün. Derin bir nefes al. Her nefeste biraz daha rahatla. Omuzlarından yük kalkıyor, göğsündeki sıkışma yavaşça açılıyor. Düşünceler akıp gidiyor. Kontrol etmeye çalışma. Sadece izle, sadece hisset. İçinde taşıdığın tüm küçük korkular, endişeler, pişmanlıklar ve kırgınlıklar. Hepsi burada ve hepsi geçici. Hiçbiri seni tanımlamaz. Senin gerçek benliğin bunların çok ötesinde. Güçlüsün, dayanıklısın. Kendine güvenebilirsin. Bu an sadece senin. Kimse seni yargılamıyor. Kimse seni düzeltmeye çalışmıyor. Sadece dinle, sadece ol. Sessizlikte kendini bul ve bu sessizlik sana iyi geliyor. Şimdi gözlerini kapat ve kendini tamamen bırak. Ne geçmiş var, ne gelecek. Sadece bu an var ve sen buradasın. Nefes al, ver. Bu nefes senin, bu an senin, bu his senin. Ve unutma, tüm bu karmaşa içinde bile sen hala buradasın, hala güçlü ve hala yaşamaya devam ediyorsun. Her düşüş, her kırılma, her endişe sana bir şey öğretiyor. Ve sen bunu biliyorsun. Kendine güven, kendini sev, kendini dinle. Çünkü sen buna değersin.
Senin hislerin değerli ve sen sandığından çok daha güçlüsün.